A więc tak sprawuje się narzędzie z dyskontu Biedronka, Niteo. Prace zostały wykonane na w sumie rozładowanej baterii, jak widzimy. Nie jest na fulla, tylko już niedługo będzie do ładowania. Powiem Wam, że jak na tak tanie narzędzie, bo za 100 parę złotych, sprawuje się naprawdę spoko. Polecam, co prawda wymienione są końcówki, ale na oryginalnych też chodziło dobrze. Tutaj mamy też tu mamy akurat Parkside'a z Lidla. Też zestawik 3 końcówek za kilkanaście złotych. Okrągła do drewna, do skrobania i wąska do cięcia drewna. Bardzo fajnie się sprawdza w trudno dostępnych miejscach. Ocena w skali 1 do 10. Jeżeli chodzi o tą klasę, no spokojnie myślę, że dałbym 8. Przede wszystkim dlatego, że dość głośno chodzi. No głównie dlatego. No jest dość ciężka, ale to akurat nie jest jakaś tam wielka wada. Także polecam i pozdrawiam. Do usłyszenia.